Namaste tudu, adornemat. Bedegen on eus graet traoù simple, a poent bras eo bremañ gouzan un tammig. Irio emaon o vont da zeski ur bozadenn anterbleget. Ar raimandi evez graet an ahi e tamoulek, unan eus ar yezhou eus su India. Gwelet evez aliez war an deloennoù pe an dansourezet kizellet war mogerioù an tamplou. Brav eo, met dangerus erel bezañ. Setu perak ne'm eus ket gwisket diliad engounel irio, evit lakaat war wel malestr, mat ar greiz ar marc'hein. Esor evo da gompren penaos ober ar bozadenn-se. Kentatra, diwalit o taouelin. Distekit o trein un tammig, a lidander dom. Goude, plegit un tammig. Plegit. Digerit o tiouar. Hervez o kweondet e c'hellit digeri mui bevui. Never ar pezh a gont eo derel o taouelin a-us do treid. Egise, egise, egise. Arabat eo ober egise. Da lavarede digeri an treid muioc'h eget an daouelin. Dangerus eo. Egise, egise. Plegit mat. Anterpleget eo. Anterbleget eo en neke ur c'har pleget. Anter. Eitra diwalit ouz o kein. Sellit ouz marc'hein, mat ar greiz, malestr. Sa, anterpleget. Petra a c'hoarvez, nitra. Ne fif ket, ne fivont ket tamm ebet. Ne fif ket marc'hein, ne fif ket mat ar greiz, ne fif ket malestr. Ma klaskit digeri o tiouar re e keñver o keondet, egise, marteze, e ma ur vont da lakaat o feskennoù un tamm war an adreñv a stoui. N'eo ket brav. Pe gwasoc'h, kleuzia o kein, evit chom son, n'eo ket mat tamm ebet. Ar pezh a gont ivez eo chom son, eo arabat, fival, tamm ebet, nag a c'hein, nag a lestr. Setu echu ar gentem, neuze delrit soñj o taouelin a-us do treid, hag o kein o lestr ne fivont ket. Merzhet o peus, skuizhus eo ar bozadenn-se evit an div-vorzhed. Hag en abadenn a zeu emaon o vont da ober stlakadennoù anterbleget. Plijat eo vo. Kenavo.